Assalamu alaikum, n baadiŋ Talindinkoolu. N be ali bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋ na, surtout n na chairman baa muŋ keta Uncle Balo Kaaɲe ti. Aniŋ n na yaay kompin baa, aniŋ n na yaay kompinoolu la ɲaatonkoo muŋ keta n baa Mandiŋ Saaɲaŋ ti. Aniŋ n na yaay kompinoolu bee, n be a fo la ali bee ko ali abaraka baake. Aniŋ n na Talinding fondinkelu, ka taa chairmanoolu la, aniŋ moo muŋ ye a loŋ ko i mu part of the campaign teamolu ti, aniŋ muŋ ye a loŋ ko i mu UDP-nkoolu ti, Talinding sehilaalu bee, aniŋ n na alikaaloo ka taa n na député baa, n be a fo la ali bee ko ali abaraka baake. Ali faasaaroo muŋ ke moo la ɲiŋ karte fayi tambi la, fo Ala ye a ke n na n na palaasoo soto kotenke. So n be a fo la ali bee n kontaanita ali la kuwolu la. Aduŋ duniyaa da, fo ɲoo faasaa la, aduŋ ali le faasaari baa yitandi n na. Inshallah, ali le jikoo muŋ fanaŋ soto n to, n be a tara la wo jikoo ɲiŋ fanaŋ na maafaa. Aduŋ Talindinkoolu na ali le kumboo daa jamaalu moyi. Inshallah, n be n na katoo daŋo ke la, wo kumboo ɲiŋ be a tinna ɲaamiŋ na ali ɲaajiyolu fita. Inshallah, n kontaani baata ali le faasaaroo muŋ ke n na, sanji 4 tambi la, ali naata kotenke ali le palaasoo dii moolu la kotenke, because jikoolu ali le wo soto moolu to puru n si continuer kotenke ka dookuwo ke ali ye ɲiŋ sanji 4 muŋ fanaŋ ka naa. Inshallah, hadamadiŋo maŋ timma, a londi bee fanaŋ si moolu toora noo siloolu kaŋ, wo na kuu ke moo la, a maŋ diyaa moo fanaŋ ye. Moolu be a fo la moolu le ko, ali na hakkoo bondi ɲoo ye, na forge ahead, kuu jamaa fanaŋ be ɲaato. Ali abaraka baake, n kontaanita ali la kuwolu la, ali le faasaaroo muŋ ke moolu la ɲiŋ karte fayi tambi la, ali abaraka baake.